Bekkunore juju ar pattor tor har kono video, te olode Forex-ot trade gorongotte de. Ecche first trade ibe mor. Iyot first trade mor ibe. Te tumi sei paror. Ecche olode 22 tarik, iyot 22 tarik, iyot 21 tarik, 21 tarik ille trade luyong aro ecche ekko trade, ecche first trade to ibe mor. Te iyot reason-an, trade-to luyonge reason-an olode breakout gocche. Te ai breakout gocche, breakout guri gura iye, iyot seller ejodon de, toledi jan noi. Te and iyot ekkan support elo, support elo, iyot support elo, and indiyo support elo. Te iyen do volume hom, iyot volume bej icchon noi, iyot volume bej icchon. Te iyottun mane downtrend luyonge karonan olode, reason-an olode, iyot breakout gocche, iyot te uguredi ugurittun registration, mane ugurittun iya registration lo, register. Ei loi de ai. Te poredi registration loye, te registration lolai, te poredi toledi ebar sombabona agede ade, ejinette downtrend luyonge. Te ei wick ekko candle lo, te age iyot to, ecche no obo. Registration. Iyot ekko demand zone elo, demand zone-o breakout gurinei siyottun iye loye, lolai toledi ebar seotte ade market-tan. Te iyottun iye luyong olode, ei mappan luyong, te ei mappan lole uguredi jeye, te sittun edattun ittun luyong, ittun uguredi toledi ecche de. Te target ole idu, dega jok hi gore. Te toledi ekko support ele, support age iyot. Hette bile iyot ekko support age hong, iyot ekko demand zone age, dega jai demand zone-o de jana no ejede. Te demand zone-o olode karonan olode iyot volume so, te ekkuno olode tomar degong ekkuno economic calendar, forex time, time, forex. Te iyot sor, iyot so, ekkuno bej mane iyot trade guribakke de. Te senette ai. Lo. Ibe olode, ibe ekkan psychology dung tomare. Ibe olode de low, ibe olode high. Te lower, lower low, te lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, aro low ebar toledi ebar sombabona agede. Te mui 29 mane SL ragem 50 dollar, hette bile mor bej iye agon, 50 dollar SL ragem, 50 dollar SL. SL 50 dollar ragem. Te target ragem, 100 dollar. 100 dollar target ragangor, 50 dollar SL ragangor. But settoman noi. Hette bile demand zone-o idu song do SL raga puribo noi. Iyot demand zone ekko age, he demand zone-o song ragem ade SL. SL-o mui sigon gorong ekkena. 40 dollar banang. 40 dollar SL rage rogai demand zone-o thik age. Loss soler, 24 dollar loss soler. Te dega jok hi gore. Te 35 dollar mane SL lo hele, SL lo olode idakkano siyot, te target-tan ole idu si. Te hi gore dega jok, moddhe trade oye. Te ajada gorong ittun tole eballoi. Te mui ekka map sang. Mabi mabai trade lomme ade. Mui arokko trade lom iyot. Arokko sell lom. Te mui level-ot ikko pending ragong de. Sell guribar pending ikko ragong. Mane pending. Ei level-ot judi ejede oi, aro siyot ikko entry o jebogoi de. Iyottun judi iyot jadi oi, ikko entry o jebogoi. 0.5 mai iyot de. Te ibe do, ibe judi iyot toledi jai de oi, lab solibo, entry o jebogoi, te siyottun aro toledi jebogoi. Te ole iyot ikko mane ittun toledi ebar sombhabona agede. Te mui siyeno bajet bojei dong. Iyot hi agonne? Iyot agonne iye, hi honne, tenga agonne, tenga. Te tenga agon henette, te iyot ekko level, level uju uju guri iyot ekko level, iyot ekko level. Te ibe breakout, ibe ekko iya gocchon, ibe breakout gocche, breakout guri uguredi jeyegoi. Te siyot aro breakout gocche, te iyottun tengaun hebatte jeye markettan, he ai toledi ebogoi de, idu song, demand zone song de. Te iyot arekkan degang tomare, arekkan hong. Ittun olode low, high, lower low, lower high, lower low, lower high. Te idu lower low obatte. Te ekkan jinis degang, iyot olode tomar first-edi ibe judi lower low, ibedi breakout gocche jogon, breakout gocche jogon ibe obo guri change of character, bullish of attractor de, attractor. Te ibe judi breakout gore de oi, ibe judi breakout gore de oi, sibe obo guri, sorry, iyot olode change of character, bearish of attractor. Te ibot obo guri ibe judi breakout gore de oi, ei ibe, ei line-o judi breakout gore de oi, ibe obo guri bearish breakout structure. Te poredi sibe judi breakout guri gura uguredi jai de oi, mane ibe judi breakout gore de oi, ibe judi breakout gore de oi, mone guribade seller mane high oyon, seller mane bej guri ecchon de. E sini siga pore, sini sigibar ole Gmail-ot contact guribar de ai. Te ittun ekko trend line ejer, thik age. Mui sini ekkan mark gorong de. Ittun ekko trend line ejer. Ening gurinei. Te Te sittun ekko toledi ebar sombhabona age. Te poredi iyen breakout guribar sombhabona age. Siyot ekko mark gorong. Ittun breakout gurile bearish iyebo obode ai. Te iyen bekkano jellogoi, iyen bekkano jellogoi. Te ikkunu ekkan jinis royede hi. Thik age. $10 soler. Video bo ekka lamba obode, mui video bo post bej no gurim. Ete iyen ekkana sigibar iye age. Bebon lok time dongor, toma guri sigibatte time dongor. Sigo, sigo, sigo. Jodi iyeni sigi no parile ar hi ar age ar. Suja. Bujile suja, no bujile kothin, de siyen. Te seller etton no etton. Te ole iyen tole ejer, iyeno tole. Markettan mane thik agede ani. Te mor target idut ole mui ittun book gurim hette bile iyot toledi ejer noi. Ittun toledi ejer, iyeno toledi ejer jogon. Te hi honne volume-o toledi ejer, price-ano toledi ejer jogon. Mane ekkena risk thebo de hi, iyottun uguredi jebar sombhabona thebo udi ede. Ekbar, dibar, tinbar. Dega jok hi gore. Iyot ole pending ekko ragei dong de. Iyot judi uguredi jaide oi, iyot jaide oi, toledi aro ebo. Ette bile iyen minimum idu ebar sombhabona agede de, besenette. New York session-o solette, New York, New York. Thik age. Breakout gocche. Bearish of structure oi jeyegoi. Bearish out structure. Iyot ye loye, toledi ejelloi aro. Iyot ekko ye zone agede ai de, demand zone honne ai. Te toma samne mui trade longor. Te judi mane scalping gottonge ekko book gurlongun, scalping no gorongor, swing trade gorongor henette mane book no gorongotte ai de. Te video ekka pause gorong, target-tan complete ole mui tomare degem. Target-tan complete obar time ejer de. Eye, iyot target olode mor. Target-tan complete ole nigili jem mui. Mane trading sigibar ole tumi sigi pariba directly de. Target complete ole nigili jem mui. Target complete oye nigili jem. Te mui jidu target gocchong, se target-tan complete oi jeyegoi de. Te close gocchong mui ye 64 dollar-e. Te 1441 dollar. Te igun mui direct ek loge bekkun withdraw no gurim, mui oddek, oddek, oddek guri withdraw gurim. Jedine 2000 dollar obak, sedine withdraw gurim de. Te mui 500 dollar moton thom ai de. Te je ekko trade, te iyot close gocchong, iyot close guri gurai next aro toledi jalloi so market-tan. Te hissu no obo. Mui jidu target gocchong, se target-tan fulfill piyonge oye. Te jodi trading sigibar sede oi more contact guriba Gmail-ot. Esenge ai. Te bekkunore juju, patro turu jane mui video bo iyottun guri dongotte ai de.